nupi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ BJP ꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ BJP ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯒꯥꯏꯈꯥꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯋꯥꯏ ꯈꯦꯝꯆꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤल्मꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯦꯄ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯋꯥꯏ ꯖꯣꯏꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯠꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ BJP ꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ BJP ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯒꯥꯏꯈꯥꯉꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯏ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯒꯣꯏ ꯊꯧꯅꯥꯎꯖꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ MPCCꯒꯤ ꯚꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ S ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯕꯨꯊ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯏꯟꯇꯔꯦꯛꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯒꯥꯏꯈꯥꯉꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ BJP ꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯂꯩꯇꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌా ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯆꯍꯤ 15 ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ BJP ꯅ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ CAB ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯅꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕꯗ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ one nation one language ꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ anything imposition ꯌꯥꯔꯣꯏ social imposition linguistic imposition religious imposition any kinds of imposition se masina leiribi india gi akege secular fabric asida secular character da achauba blow ma piban ha that means masigumba kan tawba se anti constitutional oi haiba sabsana leire ha ko lamdam asi smart city ohinbada mapung fan gi hairabadi miyamda leiriba wakholon asi semdukpa tangai fade haina Manipur Legislative Assembly gi Speaker Y Khemchana Fongdokre ngasi Singzamai United Club Organization Suko na sinduna pangthokiba Clean Singzamai campaign gi saruk ama oina Singzamai gi akon Singzamai na konba mafam singda koina chatkiba rally da mahakna makha taraduna laikai asigi club singna lokhalakpa thorang kaya da saruk yaduna aikoi gi wakhal da leiriba Fata hauti langthopagi chatnabi asi semdoklasi haiba awareness campaign asida tangai fadana saruk yabani haiki koye smart city adu line yam ngang gasu aikoi da leiriba system hadi amot palangthopagi system aikoi gyan ta da domaina leiriba adagi mosali mayam si motion dana ba koi public awareness amasum piba hobagi hodopuni mini Mahai masing tamba haibasi samudragi ipa kumbane tambagi loiba khamba leite ngasigi khunai asida lairik laishugi manga leitrabadi democracy chatpa leiba orabasu afaba kaidonungda oiba ngamloi haina Health and Family Welfare Minister L Jentakumar na fongdokrai wafamasi ngasi pisumthong bazar da leiba Yaifalup Community Hall da Khagemba Junior High School SMC amasung imung manungna chahi asigi State Teacher Awardee oirakrabi Khagemba Junior High School gi Principal Waikhom Ritabai Chanubu Opagi Thoramda Fongdokibani Minister Jentakumar na makha taraduna Oza Ritabai na fangliba achievement asi nauna horakliba Oza singnasu fangna bahona view haiki later kangbu singna democracy chatpa taragadi it is the worst form of government
government sa fam government wen si democracy se wan thok len si hai ba tar ga di mi khudin bang wakan khan mangam bata ba wakan khalan nan bu gi dang ta kaman to ke like tak pi batai ko adum like tak pi nan bu gi dang ke chang we need teachers kada wa dang university level college level higher secondary level high school level na ta na class agi level junior school level ko ja chang e Thoram asiga mari lainana school asigi angang singda principal Rita Bai gi maikai dagi school bag sing yan thoki nakalamarom da state teacher awardee Rita Bai na hakibada bahak na ngasi fangliba achievement asi journal gi officer sing staff oza sing amadi imung manung gi mateng dagi ni tungda asa chauna leriba oza sing na class ama ani loduna lairik takpa khakta natana school singi maipuna ba thabak kaya tawbiduna achievement asi fangna bahona view haiki Lamdam asigi lila drama amadi film sing asi pakhang leisabi nungsi nungon gi wari dagi khara thaidokuna miyam da wakhalo sing oigadaba amadi khunai da kanagadaba maung da Utokhaningi haina Deputy Chief Minister Y.J. Kumar na phongdokre wafam asing asi lamboi khongnang khongda leiba Manipuri Jagoi Marup Jubilee Hall da Joint Organizing Committee of Iravat Month Celebration Committee Imphal na sinduna pangthokpa ahom shuba Cultural and Literature Day cum Award Presentation Ceremony of Hijam Iravat Award of Manipuri Theatre and Manipuri Dance and Music ki thoramda Chief Guest ki warol da phongdokhibani Joy Kumar na makha taraduna lamdam masida theater gi ihawasi hantarakpagum tawi masi fagat hanba tangai fade lamdam masigi theater literature sumang lila amadi film da critics singi thodang yamna chawi afafata amang atong neinaduna hena fagat hanba tangai fade haiki literature sumanai theater sumanai aduga even sumang lila sumanai masida ekoi ga achawa award pamle achawa award pasi kai mai kai highly good ma'am she properly criticized critically properly examined the machine pataba machine marbu ba machine relevant no ko se nahi daga machine puthok ba nahi the public the taru ga nahi ga ne tar ga the sai high interest low admai no interest no ko daga de kai automatically the sai theater the sai sumangila shida se chi kai do me su chiba or iba bagiri Makhatana Lamyanba Hijam Irabat ki matang da paladuna Deputy Chief Minister na ngasi ki mirol na Lamyanba Irabat puning singduna thabum amachup na palan tauriba sida maming tagi thoram pangthokpa khana nainaba aduga thabak oina di pangthoktaba sina mapung fare haina loba yadri Lamyanba sina lamdam asigi miyam amadi khunai gi damak tauramba thabak sing adubu munna khangbaga loina na kana ba wakhal loksing adu loksinduna thabak oina pangthokpa gi tangai fadaba lei haiki akoina tauriba koina celebration tauriba mi torsi supnegi swai tora mana kai torba mana torba sisi hai basi adu khatte koi khanda nei daga mission targeti aina khatta maduna aiba mioi janeta irabu kuni kai ko putpala madu kotka ai mission di matik sati adwai torba jige Jananeta Iravat Month Celebration Committee ki Chairman Dr. Morangthem Nara, Progressive Writers Association Manipur ki President L. Ramesh Chandra amasung Manipuri Jagoi Marup ki President N.G. Amumachasu Saruk Yakiba Thoramaduga Mari Lainana, Kumsi Chahigi Hijam Iravat Award of Manipuri Theatre Himana, Sagnarava Theatre Director Amadi, Padma Shri Awardee Warepanavada Aduga, Hizam Iravat Awardee of Manipuri Dance and Music na Sagnaraba Oza, Dangmai Abui Kabuida Kusinaki, Loinana, Kumdam Sai Haina Mingthonba Progressive Writers Association Manipur gi Bilingual International Journal Amadi Thekna Koina Cheliba Muki Maram Singh Haiba Sairing Lairik Anishu Fongki Sekmai AC ki Manung Chanalaiba Kangla Tombi Gram Panchayat Asigi Panchayat Secretary Mary Grace Lalawumpui Bu Karigumba Makha Tana Thau Puhange Haina Lengak na Honorabadi Highway Thingba Yauna Akanba Khongjang Kaya Changsilagani Wafam asi ngasidagi numit marini fawbagi manungda thabakta onthorakadabani haina Ward Member Rudra Prasad Olina Paumi Singda Phongdokrai
Kanglatombi Vijaynagar Community Hall da Maikai Adomgi Miyamna Saruk Yaduna Chathakiba Wakan Mifam da Saruk Yakiba Ward Member Rudra Prasad Olina Hairiba Miyoi asi Mathau Masak Khangdaba Amadi Prajagi Ihul Khangdaba Miyoi Amani Panbayai Mahak September gi tang marida Lengak na thokiba order gi matung ina Mahak Imphal East Khetrigau da transfer tauki Taubatabu tha adumaki tang taramapanda thokiba order gi matung ina nahongna na amuk transfer adu hanjilaki badagi praja singna ihawasi horakhibani hairi Hiramasi gi matang da Rural Development and Panchayati Raj Porompat ki director da September gi tang tara tarukta miyoi asi ha na Kanglatombi da thabi raktana ba haina wakachero su khangan khiba laikhrabani Nakalamorom da wakan mifamadu da saruk yakiba Kanglatombi AC gi pradhan Mina Bisana Panchayat Secretary Mary Grace Lalawumpui hairiba miyoi asi officer chang naina laktabana maram oiraga praja singna tangai fadana changdaba yadraba birth certificate death certificate na chingba amata matam chana lokthokpa ngamdana leiri certificate ama lokthokna ba honabada tha ahum hena changhale Ngasidi transfer tauthok toksin nasigi che naba leirakpana ngasiga tharaga tha ama henjalakle mathau tawdana leirakli ba haiba wafam kaya phongdokhi Paugi Malthan atin babre ama lawzari Rotary Club Imphal RI District 3240 is organizing a sport fanting competition to be held on Sunday, the 22nd September 2019 at Rotary Multi-Service Center, Manipuri for the classes 3 to 5 for Group A and classes 6 to 10 for Group B. Registration starts from 9 am and ends at 10 am. Competition starts from 10:10 am and ends at 11:40 am. Prizes are first prize rupees 5,000, second prize rupees 3,000. Third prize rupees 2,000 in its categories and 2 consolation prizes in all the 2 categories along with cash prizes and certificates. Maitai Singi Puwariga Sagonaduna Laklaba Mafam Ama Oiriba Sagolban Thangapat Lairiba the Thangapat Restaurant and Departmental Store Ngaihak Awaba Pothafam Ama Oibata Natana Restaurant Manung the Yaujariba Inbuilt Departmental Store da Adomgi household items sing su Pangbiragani. Veg amadi non-veg ki menu items sing na adom gi taste bud to satisfy oihaliba menu items sing enjoy to view. Amadi Thangapat ki view enjoy to view. Langston Biraksi the Thangapat Restaurant and Departmental Store. Break imatung da taram nok chari Lamda masida thokliba drug ki problem asi aruba tangkak ama yore drug ki problem asi laksinaba honabada leikai da leiriba club singi thongdang yamna chawi haina wangkhem kendra gi MLA Kaisam Megachandrana ngasi Fountain Community Hall da pangthopa nomugyoba drug ki matangda miyam puna wakhal taminaba amadi layekpagi athoya hin taraba singda mana mathum yenthokpagi thoramda chief guest oina saruk yaraduna fogdokhrei Faudel Youth Club na silaga pangthopa thauramada MLA Megachandrana makhata na hai laikai da leiriba club singna laikai aduda drug yauna makhal amatagi mayai kaba chinjak yonba thingbagi firep lausi Local club singna law enforcement agency singi matenga loinana hairiba thaba asi paikhat padarkar yamna oire lamdam asi Myanmar ga thangnana international border da leirubana drug ki problem asi ka hena mayok naribani Senjau paiba drug lot singi khobang nungda aikoi gi senthok leizadaba miyoi kaya victim oikhibane masi aikoi checksin batai aikoi gi khunai asi masing yamjadaba furup oibana asigomba furup mutkhiba yaba drug ki problem asi aikoi punna kusam naraga thingna ba hona minasi haki amaromda ngasi gi thoram adugi saruk ama oina hokhiba September 15 da club asina silaga pangthokiba ahanba district level and yaripok Circle Painting Competition lising ani tara mapan gi makok mathang takraba mahiroi singda mana mathum sing piduna pukning thawakhe Thauram aduda kuntaruk shuba AR Yaripok ki Major Oinam Surasna President loinana Yaripok PS ki OC MD Riyajuddin Sa United College Chandel gi Associate Professor MD Sher Khan amadi Social Activist MD Sirajuddin Elias Khambana Guest of Honor sing oina saruk yakhi
IGAR South ki liching makhada 9 sector AR gi tara manga shuba Assam Rifles na lokhalakpa civic action project ki saruk ama oina Imphal dagi Agra gi Sonipat fawba chatkadaba National Interactive Tour NIT ngasi Youth Affairs and Sports Minister Letpau Hawkip na lamthakhrei ngasi Mantri Pukrida leiba tara manga shuba Assam Rifles Battalion dagi lamthakiba tour aduda Maricom Regional Boxing Foundation Imphal gi sanaroi kun trainer ahum amadi tara manga shuba Assam Rifles ki official marina saruk yari numit tara humdoi ni chumna chathagadariba tour asida Sonipatta leiba Sports Institute Cultural amadi historical oiba mafam sanaroi singda yenghanbaga loinana saknareba miyoi kayadasu unahangadawri National Interactive Tour adu lamtharaduna Minister Letpau Hawkip na hai sanaroi ama oina punsida mai pakpa ama oige hairabadi honaba amadi khangba kanba mathau tai ngasi Assam Rifles na mapungoi ba thodang lauduna sanaroi singi damakta National Interactive Tour ama sinbasi yamna faba khongthang amani masida sanaroi singnasu ima leba ki damak karigumba mingchet ama thamlamge haiba wakhalan galoinana manglomda khong thangminasi haiki Hauzik paliba lenga asina taha saba loidana sangakhiba dolai thabi dam ngasidi kang khathang amagum leire haina khundrakpam kendra gi MLA TH Lokesor na phongdokhrei ngasi Kanglei Environment and Livelihood Foundation na sinduna Khewada World Bamboo Day Observation Week kamari leinana pangthokhiba thoramda saruk yakhiba MLA na makha taraduna saba loire haiduna sangakhiba dolai thabi ngasi kang khathang amagum leiriba si lengak na mityeng changbiyu Amaromda pangthokliba Bamboo Week ka mari leinana wa pambi kaya thariba si aikhoina hinghanaba honaba mathau tai kumgi nong matam chana chudabadagi thorakliba thokhaningda thodok kaya hantahanba haibasi aikhoi khudimaki tanga fadraba thodang amani haiki 우 시험도 yantat다라면 하고 ngangnare 칭야라고 좀 yanare 아도 한dak chahi taren ban thagalaga sai jaga sida nong tai tai de project dugi dagaleba 우 yanbai mohta madu changada expenditure do aisa angama teng pang hane bidi mana 우 si yokhut pa hore hujise awa maru si yam tangna phangi adu su mathakta akhoina mass scale plantation tawge ha tarabudi biotechnological device changi haibidi biotechnological strategy mayam ama siznaraga yamna short period ta akhoina wasing asi chara marang kaina puthokpa ngami adu hairibasing asi yamna chawba sengi Mathoktai. District Mental Health Program Imphal West ki mityeng makhada asa workers and midday meal workers na sinduna ngasi mental health haiba hiramda nomagi oiba awareness program ama pangthokhrei Irabat babanda pangthokhiba thoram adu da saruk yakhiba Manipur Health Services ki psychiatric social worker Tayengjam Suraj Kumarna Malem sinba thungna September 10 bo World Suicide Day haina pangthokpagom handak chahi ki oinasu Working Together to Prevent Suicide haiba hiramda pangthokhi Pangthokhiba duga mari leinana ngasigi thoramasi pangthokpani thoramasi da saruk yariba kayada mathau karamna suicide gi lapthokadage amadi miyoiba khunaida suicide na piriba chaithengi matangda khana nainagani haiki inkhalagliba naharol singsida sahi 15 dagi na sahi 12 phawba singsina suicide tobgi chang ase hengalagli road accident dagi haibadi lambi da accident tawduna sibadagi sibana ahanba oiraga suicide tawbana masa matomda suicide tawbasina ani subo oirakli aduna aikhoigi Manipur da su asigumba masa matomda sijabigi chang asi hengalakpadung tawri aikhoi Manipur da su asigumba Manipur sarkar na amadi aikhoigi district mental health program na su chinjaduna jaga khudingmakta ngasigi September tha asi one day mental health care siga iroina na World Suicide Prevention Day ase pangthok chabani thank you Bisnupur Municipal Council ki area da micron yankhai ki makhada leiba plastic amadi single use plastic sing ban tawre haina swachata hi seva kamari leinana ngarang council asina sinduna pangthokiba lamtu sengba amadi plastic polam sing khongat pagi thoramda council ki chairperson L Maniyai mana lauthokhrei magna makha taraduna plastic na cancer amadi atai tamthiba laina kaya nahanbada natana akoibagi khalda yamna mangningai oirakpana posak asi ban tawbagi khongjang changsilakpani Thoramduda Tidim Lambi ki nakal amadi Bisnupur Kaithel ki akoibada taba plastic ki polam singsu khungat laga council ki dumping site ta hundokhi
Excise station Thobal amasung Khongjomna leptana chatharakpa drive ta fagalakpa masing yamlaba using ngasi Thobal excise station amasung Khongjom police station mamangda maithaduna manghankhre hiramasi kamari leinana Thobal district excise inspector L Dino Nahai ngasi Thobal excise office mamangda maithaduna manghaliba using ngasi local market ta chaurakna lupa lakh ani lising nifu taruk ka chatruk ki mamal oigani hairaduna mayai kaba nisa fagatpagi thaba asi Makhatana Chathakigani, Masida Miamna Sumateng Pangbiu Haki, Atopa Pau Amadana Khongjom excise Nasu, Tongan Bamafam Singdagi, Fagalakpa, Distil Indigenous Country, DIC Liquors Local Marketer Lupa, Lising Marifutara Homdoiga Chahum Romgi Mamal Oigadaba, DIC Liter Chamapanga Kuntra Homdoirom, Khongjom Police Station Mamangda, Maithaduna Manghanki, Panbayavadi Ngasi, Yu Maithabadu da Thobal District Police ki Personal Singh, Khongjom Police ki OC Dilip, Khongjom Palel Excise ki OC KH Yai Masu Sarugyaki. Nakalamaromda Nambol Apunba Mayrapai Bilup Amadi Development and Protection United Voluntary Organization Napuna Kusam Naduna Nambol area dagi Fagalakpa Uliter Lising Amaga Chahum Rom Nambol Kaitel Dangarang Miyam Mangda Maithaduna Manghan Kray Maithaduna Manghaliba using Adu Nambol area dagi Loop Anisigi volunteer sing na Chatakiba Tongan ba drive sing da Fagalakibani Yu Maithabadu da Sarugyakiba Mayrapai Bilup ki Secretary L Premila Laimana Lambol area da Lamdam Sigi Tungi Yumbi Kadoriba Hogalakliba Naha Singna, Mayai Kava Chinjakta, Laichurakpa, Makogi Tungi Manglan Lerektaba, Kaya Sidagi, Sexin Ba Oina, Mayai Kava Chinjak Sing, Tingna Batangsilakpa, Kongzangi Saruk Ama Oina, Jatagiba Drapta, using a si Fagalakibani. Mayai Kava Chinjak Sing, Tingbagi Kongzangasida, Miam Nasumateng Pangbiu Haki. Club Amadi, Onaisan, Adulina, Mayra Pibisina, Equina Lapa Matamda, Amadi. Akoina yu phaba lakpibada mai miyamgi mateng pangbina ba haiduna haijari aduga loi akoi Manipur iramda mase naha singi oiba miron singa se leitragadi ngasi akoi iramda Manipur ase hingubagi artha thokte maram aduna yarbe makai nisa thingliba amadi akoina sangsilliba khungjang asida miyamna mateng pangbiyo haiduna haijari Kakching Police Station ki manung chana leiba Kakching Khunyai Lekai Hainobom Pareng Mamangda leiba dukan ama ngasi ayuk pung anirom tarakpada khanghauda na horakpa maina tumna chakrai lupa lak nipan rom ki lanthum amang ata thokrai maina tumna chakraba dukan adu kaisam yaima chahi hufumanga apokpa lekhidraba kaisam pakagi ahanba dukani asanba dukani dukan adu Kakching Khunyai Lekai Hainobom Parengda leiba Naurem Chidinandana Fambani ngasi ayo angan ba pung anirom tarakpada leikai thangnana leiba miyoi singna mai chaklamba adu thengnarakibani mai chakpa adu leikai miyamna kanna ba khonaki adum oinamag ayamba saruk maina chakhiramba amadi gas cylinder pokharakpana miyam changsinba kinakhi Kakching Fire Service na laktuna may adu kana ba khonaki adubu dukan adugi manungda thamba freezer ani gas cylinder ani generator ama imungi kolik yauna dukan adugi polam sing amata lawba yadana tumna chakhi mai chakpa aduda dukan adugi oina lupa lakh taret henbagi malchang tumna chakhi mai chakpa aduna dukan aduga hek thangnana leiriba Naurem Hemantagi gari garage ki saruk khara chakpa yauki amadi garage aduda thamba dio scooter ama washing machine ama amadi atai polam sing yauna lupa lising marifu henbagi malchang amang ata thoki mai adu karidagi haurakibano haiba hauzik fawagi oinadi khangba ngamdri Ngasi nungthil pung anirom taba matamda Bisnupur district manung chanba leimatak turenda takhiba miyoi ama laikanaba ngamdana leikhidraba miyoi adu Churachandpur district manung chanba M Songel village dagi lamgongmang haukip apopa donsat haukip kawi hairi paugi marakta naten mabre amamung lawzari Coil Green, India's #1 genset brand by Kirloskar Efficiency Integrated is now in Imphal. Generator range 2.4 kVA to 1010 kVA DG set. Automobile engineering works at New Chakon Road, Imphal East, MI Store Building, 1st floor. Contact us at 9862 566601 or 0385245211. Authorized dealer, Kirloskar Gensets.
Mega Monsoon Offer. Be a lifetime subscriber of Lamjingba Times daily newspaper at Rs 10,000 only. For more details, please come and visit our Lamjingba Times office at Uripok Laikurembi Laikai, Imphal West, or contact us at 8837 353352 or 9402 991 938. Break matong taram nong cheri makha taba pauda Makhan khunja singna thengkhang kaya da hana mau khunja singbu ot panaiba amadi lamka hena khopchilakpana mau khunja singna sauna bani haina Northern Maram People's Organization ki President Talu Dominic na phongdorakli tha sigi tara tareta Sanapati District ki Makhan amadi Maram Khulen ani ki marakta thokiba thaudo aduga mari leinana Maram Khulen Guest House sa pangthokpa paumi singa unaba amada Talu Dominic na makha taraduna Kumja lising amaga chamapan ga humfutara tareta Maram khunna lengakta taknabadagi khulasigi sarukharada Maram Horticulture Farm semgat naba ayaba pikraba matung Horticulture Farm oina lairiba mafamda Makhan khungi khunja singna fencing na chingba loina lokthokuna public playground community hall na chingba sajinbagi thabak chatharakpada natana Maram khungi lam mayon fauba Makhan khunna makhoigi lamni haina lam lokshin naba thaurang chatharakli thawong adu tawdanaba Maram khungi khunja singna kayarak hanna Makhan gi khunja singda khanghan khrabasu leptana lam lokshin naba honarakpadagi pamdaba thawdo adu thokhibani haki prohibitory order chingna leina adu mokhoisi akhogi lam khangna mokhoisi Makhan gi misingsina with JCB 67 number sipuraga lepaksi mokhoi pangtim temba plot chi tem pangtim temba horeba plot tarara kun adum tawa hore aduga lambi su mokhoi tem thoki akhui lam su sok le and then the government property su soki adu gidu 1977 adu matam di government bu pi thokraba lamni and then it is named as Maram Horticulture Farm Maram ni adu the enclosed tawsilaga loin tawsilaga mokhoina yum sakat baga land development duga IVR or road to fill lambi so dum diktaw loi na mokhosi dum taw thokre Maram gi mi sawri akhui gi lamda akhui doni tawba mokhui na develop taw leba government to min leba asi sidi akhui yaning de Talu Dominic na makha taraduna Maram amadi Makhan khungi khunja sing khullona duna leirakhi adum oinamak Makhan khungi khunja khara Maram khunda chahigi oina lamgi tax thihalaga lehlakhi kumja lising amaga chamapan ga marifunipan fawba yanakhi ba wafam adu ngakna chatnabaga loinana thifam thokpa tax thirami Madugi tungda Assam Rifles ki post ama Maram khunda hangkraba tungda lamgi tax thiduna leirakhiba Makhan khungi khunja singna Maram khungi khunja singbu Lal Hobaga Samnai Haina Lana Pau Pisinduna Ot Naibaki Tabak Toina Chatarak Pagaloinana Lamgi Tex Tiba Lepki Maduta Natana Kumjali Singani Tara Marida Maugi Kun Ama Makhan Kungi Kulai Matik Jana Paiba Miui Chamarom Laktuna Tumna Manghan Kibagaloinana Pamdava Tawong Kaya Chataduna Laki Haiti 88 sida annual tax stop taw kibini kari giraraga sida army khoi kem lakpa oinam incident matam duda 1987 dida thokibni mokhui blue operation blue thunder operation haina taw ba matam sida asipho effect taw rakni adudigi na asida tax piriba khun thangnariba khoi hujik makhan khoi sina mokhoina khra allegation pirga sio ekhogi sio adu matam da situation ju tense webne alawat haina colonel amalerami adu matam duda asi maram gi missing sina ekhogi tax si lawraga mokhoisi nation khogi sympathizer ne haina allegation piraga ekhoisi tax si mokhoisna pibana tadna hojikti army khoisna iboksi ekhoisi pharga especially all the village authorities loina pharga jail da happa torture tauba and then kamuk degree kamuk wangna dum mokhoibusi electric shock kai kai misi tawra torture tawra mokhoisi taxi adum tapna khamdokibne Mau Imphal Market Coordination Committee Kangleipak Kil Akomlob Kangleipak CLK Pandam Ipak Amadi KSN Sinduna Manipur gi tongan ba mafam singda chayol amada anirak Mau Market hangbagi makha chatharakpa oina tha sigi tang kunmari da Kakching Supermarket ta Nau Nasaba Outsider Market set sangabaga mari lainana Mau Market hangjagani masida Kakching amadi Kakching ga
khulonana leiriba miyamna saruk yabiyu haina Maum Imphal Market Coordination Committee amadi Kakching Municipal Council gi maikaidigi paumi singda phongdorakli Kakching Supermarket ta nauna sangagadoriba outsider market seta Mau Imphal Market Coordination Committee Mau Union Imphal Kakching Municipal Council Joint Non-Government Voluntary Organization amadi All Kakching Students Union gi mihut sing yauna pangthokiba paumi singa unabaduda Kakching Municipal Council gi EE Naurem Ramchandrana phongdorakpada Kakching Municipal Council na 14 Finance Commission Award lising ni tara nipan gi senthang makha da Kakching ga khulonabada leiriba ima evil singidamak saba market set asi sangabaga mari leinana numit asimaktada market set asida mau market hangjagani masida lamda masigi miyamna saruk yabiduna pot leibiranaba appeal tawrakli Kachin Koya ki mission Nagaland state dege akhoi ki lamni Manipur ki lamni na ngakpa dege makhoi sina Nagaland da Kohima da akhoi ki insan pothok si pu haloi do nakhoi bo sida laga jong haloi ba ama thora pa dege akhoi na sida insan rion ba taw ba se akhoi tampa ki ichin nau sinna nungsiduna o mina dugumba toradi akhoi na ichin inau ni state ama da laimina bani laga akhoi himina she laimina she taw jomina she hena taw biramba she yamna thagan ningai ni Mau Union Imphal gi President Puni Losina phongdorakpada Kakching Municipal Council na Mau Market hangbinaba haibirakpa si yamna laibak favani Mau Market asina chingmi tami ani gi hena nungsinaba khudam amani maramdi Southern Angami Singna Kozari amadi Juko bo makhoi gi lamni haibada Manipur gi ngamkhai ngakchariba Mau gi miyamga muknarakpadaki Southern Angami Singna Mau gi miyambu lalon itik tawbada athingba pibirakpadagi Mau miyamna awaba kaya mayoknaduna laikhiba adubu tampaki ichil inaw singna ubiduna aikhoi gi lamdam gi pothok aikhoi gi iram damda yongadabani haiduna mateng tawbiduna ngasi mateng pangbibasi yamna thagat ingai ni haiki Miyamgi lalon itik tawbada selgi awaba leitanaba mateng pangbiriba financial institute asibu awaba tahanbiganu haina Moirang Kendra gi Assembly constituency gi mirep oiramba social worker TH Santina ngasi Moirang Kongjengbamda pangthokiba Samadon Thrift and Credit Cooperative Society gi branch sama hangdokpugi thoramda athoiba mithunglen gi oiba warol piraduna haikrei mahakna makha taraduna loan lobagi hainabi leibagumna singdokpagi hainabi su leibiyo masina bank su miyam su punna chakhat minagadabani imungi semit loan fattabana haugalakliba angang sing ningba kaiba lambi lana chatkiba drug chabana chingba kaya oirakpa yai nomagi suraga sel tanduna imungi semit loan fagatnaba honabada lalon itik tawbada Samadon Thrift and Credit Cooperative Society Moirangda hangliba branch asina achoba mateng ama oiragani asigumba financial institute asina awaba taraba imung singda loan pibiraga afaba imung oirakpa yai haiki Class 8 9 da tabi na pi masa ko da budi sa ko ko ni re ko ko dum dai ne sigi ste se ora ama tam na ai gashi akhoi ni samudo chip and credit cooperative society se da moirang da ai ma ke nis da bra sama hangbi la karam ma khan ni adu mo karam ma khan dai le su tam bala ma ya awat pa le la ba family na maintain to da wa na ba ali any ma imung manung ke maintain to da wa na ba du na mioi sing da achu ba ba ke ng ka pi da ga ma khoi ba sama as da he na saw ba thau da ma la ban ga ni ba wa kan don da mo ya no plan sa na hang bi do na to ba se ma si atu ki ba ti ai ma ran ke da gi we na aba de koi pu na si da achu ba thau da do ni na Regional Resources and Training Center Imphal amadi Rural Service Agency na sinduna police personnel yauna ain ngagliba mioi sing khaktagi nomagi oiba sensitization program ama ngasi Imphal West SP gi recreation hall da pangthokrei thauramadu da saruk yakiba Imphal West ki SP ke Mega Chandra na hai Thaudok ama thokpada civil witness haibasi yamna maru oi police personnel singnasu case ama study tawbada tangai fadana changdraba yadraba machak mathum kaya participants singda khangan ki
Nakalamaromda Regional Resources and Training Center Infalgi Director Dr. L. Jentakumarna yu yonbagi thakpa masing hengalakpanara natraga thakpa masing hengalakpadagi yu yonbagi masing hengalaklibra haiba si kupna thidokpa mathau tai tha amada NGO sing khakta natana police personnel singasu drug abuse kaya ama fadaba nate lamda masida drug chaba miyoi singbu chadana ba honaminabda police personnel singna NGO chalairiba singa kusamnaduna chatminabagi yamna tangai fadaba lei haiba wafam kaya phongdokhi Magistrate ama yawan bagi se koi procedural se yap sangi matam tu da gari se natok be natok to be to koi trail to punya gari se koi detail to ko no se singnai koi magistrate requisition to ri civil witness yauri nga khamaga thammo hai ba adu you have order right no adu hai adana sigi loi tribal da gari se phaba yate yum se court to be yate hai kaishu leite ki role in drug abuse prevention da moi role si kam thai akoi drug center ayam si police na thama da mi mari pu bi le mama mapa khande thar pani khande phone to ni khande aduna akoi drug center kunnu le si ga local ki police station singe si ni moi di am close be ti ne drug phab da na na treatment su mani pu di yam yawe police me am zo en mama pa cha drug chare la ko bari ko mu le Later, power the Marine, the Mali police, and the police key was only supply the son that demanded the same to Magi rules, don't lie, Manipuri. All India Youth Federation Manipur State Council asinduna ngasi Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy da kunmari rakshuba jananeta hizam irawat saitha isai changdamnaba pangthokrai thorom asiga mari lainana program convener oriba ke Victor Nahai kathokpana masaruk oikiba jananeta hizam irawat luchingba ama oiba khaktana tana artist ama oiduna isai maye kaya ibirami ma ki philosophy asibu singthanaba amadi khana naina minasi haibagi wakhalonda pangthokpani haiki वहाँ आर्टिस्ट लीडर आर्टिस्ट इसई मयेक मयेक लाना फोंदोक्पिरमी इसई मयेक जननेता की अदुगुम्लबा फिलोसफी अदो मयाम पुनः खंगमिनबा नैनमिनबा की तंजादु लौजदना अखोय ngasi के सुमलबा इराबोत सिथा इसई सांगदमनबा सिसिनजबनी हाइरिबा इसई से कुनमिररिक सुबनी अखोयना 1994 दगी हानबोइना हौदोकसकिबा इसईनी मसुंग लेबाक मियामदा जननेताबु सैथासी अमसुंग जननेता इराबोतबु सिंथामिनसी पुनः खंगमिनसी नैनमिनसी हाइबगी वकलोंग लोइना सुगुमलबा ngasi के सुंगलबा सैथा इसई सांगदमनबा पांगथोकसबनी SP Thawal gi meeting makhada Thawal District BDF Welfare Association asinduna numit mangani chupna chathagadaba Mega Tree Plantation Program ngasidagi SP Thawal Dr. S Ibomchan hodokrai a tree for the future respect the tree and save its future highway ramda khangabok talaiba SP Thawal gi office ta hodokiba uchara thabagi thoram aduga mari lainana SP Dr. S Ibomchan hai Thawal District ta lairiba police station sing amadi outpost singi akoibada district asigi BDF singna achoba thodang lauduna Uchara Singh Thajinbagi Thorang Asi Ngasidagi Hogdokpani Masi Maru Oina Mioiba Kunaina Uwa Yanthatpadagi Male Masida Leriba Jiba Panba Singhna Hingbada Awaba Kaya Mayok Nariba Si Tengnanabagi Pandamda Paikhatpani Masi Chahi Khudingi Leptana Pangthoknaba Honagani Amadi Thakiba Uchara Singh Hinghanaba BDF Personal Singna Achoba Thongdang Lobiu Haina Appeal Tokhi Nakalamaromda Thawal District BDF Welfare Association ki President MD Idrisana Uwa Singna Aikoi gi Thawaini Uwa Leitrabadi Mioiba Khaktana Tana Thawai Panba Jiva Singh Amata Hingba Ngamloi Maram Asina Uchara Thajinbagi Thoram Asi Chahi Khudingi Pangthoknaba Honagani Haiki मथंग चाहिए क्या हिंगन बंगम बगे है बदो अदुदा ने टारगेट थंगदबने ना इना हायर कांदा कोई याम सेक्शन ना कोई मुसिंग असि सेनगनी कोई मुसिंग असि बु कोई नाक सेंदना वसी कोई ग्रीन मा बुदा कोई नमक थंगा मिनर से है बसे आई
All Manipur Handloom Export Development Entrepreneurs Consortium na sinduna Basikhong Primary Health Center da hidak sembada kanaba uchara Yangkhairom Thakrai Thoromaduda Saruk Yakiba All Manipur Handloom Export Development Entrepreneurs ki President Ngarangbam Bimolata na fongdorakpada ngasi male masida aing asagi khal kaitharakliba nongzu nungsa matam kairakpana Jingbasing asi uwa yanthatpadagini All Manipur Handloom Export Development Entrepreneurs ki maikaidagi khajiktang orabasu mateng oinaba Health Center asigi Dr. Singdasu kanaba pigadaba hidak sembada kanaba uchara asi oina mafam asida thabani haiki Doctor ki kanu khana asiga khoi ki chana ba maram da khoi ki medicine plan asi thajabani tawgada ba khoi mafam khoi na yamna khanjaraga leijare khoi na mafam hauji hauji se sin aho boina oijaraga makha tarak pada khoi na health center mafam ayam ba da khoi thajage na khoi na chalaga thage haibege khoi wakan khanjari leijari Jaidus Vexicare ki Santang Makhada Lions Club of Thawal amadi Leo Club of Thawal na kusamnaduna free typhoid vaccination camp ama pangthokrai ngasi Thawal Khetri Sanglenda leiba Supriya Diagnostic Center da pangthokiba lemna vaccine yenthokpagi thoram aduga mari leinana Lions Club of Thawal gi senior member Dr. Ketrumayum Manglem Nahai, Hauziki Matamda, Lamda Masida Yam Natoina Nagan Balaina Ama Oriba, Typhoid Acidagi, Naktok Nabagi Pandamda, Nasi Sigumba, Vaccine Kaptopagi Kongtangasi, Pakatpani, Laina Changdanaba, Mama Mapa, Oiba Sina, Jack Tongba Matamda, Luna Nana Tongba, Saram Daida Kutsa, Seng na Hamdokpaga Loinana, Makum Hangdolaga Yonba, Posing Sabiganu Haina Apil Toki, Ngasigi Kemadu da Puna Angang Hufuda, Lemna Vaccine Kaptoki. Masida baidagi hena na nariba na ba makal typhoid mayamna typhoid haina khamnariba laina sidagi nakthokpada yamna mateng oigani aina haijaning badi masiga loinana thakpa sabada yamna lu nanba mahik yawan na ba honaba kutsa kujin tenba nanba darkar boy aduga mama mapa oibasingasu masa singda hairiba paktang singasi bibiba Chahi Kudingi All Jiribam United Club Association Ajuka Jiribamna Lamyanba Hijam Irawat Ningsing Thauram Numit Mari Lainana Jiribam District Asida Leriba Club Singbo Urban Amadi Rural Haina Category Ani Thokna Khaidoktuna Pangtok Liba Numit Nini ki Social Service Competition ki Ngasi Aroiba Numita Azuka ki Thomi Amadi Judges Singna Laikai ki Club Kudingda Chatuna Yengsen Krai Numit nini chumna pangthorak liba urban amadi rural gi social service competition asigi mathangda Azuka gi president M Maipak Sana na haikibada Azuka na sinduna irawa thoramga mari leinana pangthokliba changdamnaba asida aikhoina chatuna yengsinduna urban amadi rural area gi makok mathang tagadoriba club sing aduda mana mathumpi gadoribani masina jiribambu lunanbada khajiktang mateng oigani khali Masida Jiribamda Leriba Club Singna Thawa Yauna Saruk Yariba Sigi Damaktasu Azuka gi Maikaidigi Thagat Pafongdoke Social Service ke Maduga Mari Lainana Vice Chairman Manipur Food Industries Corporation Limited ki Vice Chairman K Sarat Kumarna Tongan Ba Club Singna Social Service Chathariba Mafam Singda Chatuna Yengsin Bada Natana Angamba Mateng Su Pangduna Pukning Thogatke Mahaka Unabaduda Sarat Kumarna Hai Azuka na Sinduna Jiribamgi Club Singna Jananeta Irabot Mapo Kumon Thoramgi Mangoinana Lu Nanbagi Thoram Pangthokliba Sida Luchingba Sina Pamjaramba Lamdam Masibu Lu Hena Leiba Kunai Ama Oinabagi Wakhalon ki Makhada Aikoina Kharada Orabasu Chatlabra Khali Haiki All Jiribam United Club na Sindana Janeta Hijim Mirabot ki birthday celebration ki Mangoinana Pangthoriba Social Service Camp ta Jiribam na Leiba Club Puna Magna Tokpidega Singba Singba Sina Pamjaramba Lubananba to Samadu Tanantana Tunabagi Panamda Hana Honjaramba Tugi Pongul Livoina, Chapoina, Pongul Chapoina, as a Pangal Service came Sina, Samada Sida, Manipuda, Singmaduna, Renata Jimrabona Pamjaramba, Maki, Nilamada, Karamakati, Kuchapa, Hori, Hadana, they had to make it. United Kuki Liberation Front UKLF Government of Khulmigam gi Kunshuba Reformation Day gi thoram ngasi Chandel District ki Khangbarolda leiba front asigi Nazareth Camp Muvan Foi Designated Camp amasung Technopol District ki Molnoi area da leiba Khulmi Family Quarter da pangthok nakrai
Reformation Day thauramgi matangda front ki secretary in charge Colonel Joshua Thadowna miyam da warol piraduna hai UKLF na kuki miyam gi damang yaifana bagi damang thawaram kaya paikhatuna lakli Miyam amasung organization ani ki marakta afaba mari thamnaduna chawkhatpa nungsi chanaba puraknaba honaminarasi haina phongdokhi ngasigi thoram siga mari lainana UKLF ki cadre sing gi imung manung amadi miyamga harau nungaiba amadi nungsinabaki Jacqueline Singh su chaminakhiba thoramgi matangda UKLF ki joint monitoring group ki chairman TL Jacob Hawkip na hai UKLF ki kunshuba reformation day gi thoram masina UKLF ki cabinet sing Kedar Singh amadi kuki miyam ki marakta nungsi chanaba ama purakpa oirasano Manipur da khundariba Kanglup khudimag amaga nungsinaba purakpa oirasano matung tarakpada su UKLF na reformation day gi thoram sing pangthoktuna hena nungsi chanaba lamdam ama purakpa oi minarasi phongdokhi Manipur praja manungda reform tore harga nungsi chanana leminaba aduga praja amasung organization ge karakta lanna kaimta khanandabida tungdasu Manipur praja mayamga pulapna hingminare harga lamdamase khoi peace shanti tranquility development du lehen se haina aina phongdok chabani Paugi marathon adian babre amatang lawjari Nupi akhoi khongthang khuding seksiningai ngaktani mafam matam khudimakta aina cheksinduna talakli adubu mahausayi khongchatnina khudung thiningai atumak oi Manipur da ahan boina iramdam masida sajaba ningol khudo adubu ngasidi akhoi Chinganingai oidri. Akhoi damak Bright Enterprises ki ningo khudo. What's up, rock and rollers? Girish here from Girish and the Chronicles. Hi guys. We are Postponded. Hi everyone. We are Soleh sir. Hi, we are Innocent Eyes. Hi guys, we're Angela. I hope you're ready to get rocked on the 22nd of September because we are coming to Manipur. We're performing live at the Manipur Trade and Expo Center and it's gonna be amazing. Let's bang our heads. Let's have a great rocking time. Rock and roll. Break matungda taram nong chari makha tawa pauda Lions Club of Thawal na hokiba chahi lising ani manga dagi hauna haikak popi da leriba haikak popi blind school da permanent project ama oina school asigi angang singi awat apa yengsinba mid uba yaba angang sing khangdokpa amadi ana layeng kaya da mateng pangduna lakpagum chahi asigi oina ngasisu relieving hunger haiba pandamda Chana thaknaba potlam kaya tengbangkhre tengbanggi thoram aduda Lions Club International District 32 Digi District Governor MJF Lion Pravi Agarwal Lions Club of Thawbalgi President L Marjit Kumar amade Journal President kaya saruk yaduna Haikak Popi Blind School gi authority da Chengbek Mari Hawaii KZ kuntra manga Moro KZ ama ngari packet tara Tilong maru KZ tara Sol packet tara alu bag ani achathau liter tara amadi mangal kg manga tengpangki blind school haikak popi gi hindi gi oza darsim na Lions Club of Thawbal na matam pumbada sotharaba school asibu nungsibiba amadi mateng pangbiduna lakpabo apenba phongdok laduna matungda su tengbang biu haina phongdorakhi Sumaina matang puting makta sahi puting makta sumaina ko niyang sili koi blind ang angsing sibu mitsu mukoi na yang biraga sipaw ko busu yawre aduga mukoi mapaan salaga tabag ko na tabusu laire mukoi asumaina mukoi pangsan puting maksu koi ang angsing sibu kaw balaite mukoi na sumaina matang puting makta nung sibu na koi bu sa thok sa sintaw busu mukoi na dum mateng pangbi aduga koi gi awat apa mayam sa mukoi na yang bi asa thak aduga koi gi medicine mo sa mukoi na wata na dum bibira
Rotary Club of Imphal RI District lising ahumga chaninga nifuna sinduna ngasi Mantri Pukrida Laiba Rotary Multi Service Center da Sport Painting Competition pangthokre haina Rotary Club ki Secretary na thadorok pachirol aman hairakli Class 3 dagi 5 faubana Group A aduga Class 6 dagi 10 faubana Group B haina category ani khaidoktuna pangthokiba competition aduda tongan ba school sing dagi lakpa mahiroi chahum na saruk yakhi Pangthokiba competition adugi Group A category da RK Sanatombi Devi Vidyalaya da Class 4 tamlibi Thiam Jesina na ahanba Kendriya Vidyalaya number 1 gi Class 4 tamlibi Sunena Saikhomna anishuba duga school asimakta da Class 3 da tamlibi KH Saurembana ahum shubataki Group B category dana Don Bosco Higher Secondary School da Class 10 tamliba L Rohina ahanba Pitambara English School da Class 10 tamlibi Venice Kaishamna anishuba aduga Wangkai High School da Class 8 tamliba Revert Sarna ahum shubataki Iso Gram Panchayat District Swachh Bharat Mission G Bisnupurna Sindhuna Plastic Sijanaba Toktuna Asang Aman Thanaba Lamdam Ama Ohinbagi Wakhalonda Solid Waste Management Plan Amadi Single Use Plastic Free Village Ki Thauram Ngasi Chingfu Ningthau Sembi Leima Laibungda Hongdokrai Thauram Aduda Saru Yakiba PHED Bisnupurgi EEL Gokul Chandrana Solid Waste Management Plan Horiba Isoki Imung Singdagi Tolakpa Solid Waste Sing Asi Matam Kharagi Oina GP gi Pradhan Amadi Kunja Singna Thagi Apikpa Senfam Khara Piraga Gari Ama Service Tauhanduna Nambol Municipal Council gi Dumping Site ta Paisilagani Lu Nanba Lamdam Ama Oibadasu Miyam na Mating Pangani Haina Saru Yarakpagi Damakta Su Thagatpa Fongdorakli Plastic Polam Sijanaba Toglasi Plastic Free Oiba Lamdam Ohelasi Lambida Gari Chatpa Singna Plastic Polam Sing Hekta Langthokpa Tobiganu Haiki Sizinadaba Sisingsi Yumda Magi Liberiba Miyamna Single Use Plastic Asi Collection Tauraga Tambiro Aduka Pollution Control Board ka Tanar Kanda Eziama Lupa Tara Maridana Tara Manga Bogda Lairage Habisu Miyanga Yanare Aduna Atuba Matamda Ikoi Hariba Single Use Plastic Asisu Payment Karapira Kanda Lauba Haujaragan Tungi Haugalakliba Mirol Gi Damak Haiba Wakalonda Visnupur District Manung Chanalaiba Kwakta Ward number 7 Kwakta Makha Laikai Intervillage Road Mapanda Young Kwakta Organization Sinduna Ngasi Ucharakya Thakre Thorom Aduga Mari Lainana Young Kwakta Organization Ki President Anis Ahmad na Lamda Masida Leriba Miyamna Naha Ahal Khaktana Uchara Singh Thabagi Hainabi Thamsi Manipurasi Chada Marifutara di Chingilam Oibana Chingda Umang Kokthokpa Si Thingduna Chingilamda Uchara Thaduna Umang Yokhatnaba Lengak na Thorang Ama Thubada Sembiyu Tamda Miyoi Khara Khakna U Tharaga Chingda Yanthatpa Leptrabadi Global Warming ki Chaitheng Helakani Haiki Lam 90% sida Ekoi deforestation si control Tauno policy amadi Koksa Leibu Usi Kakpa Hantana Naba Amadi U Thanabagi Damakta Government Atubagana policy ama Semanzaning Pung Kudimak must they contribute to Minasi have a Masi appeal. You Ikara Hakta U Thanabagi Damakta responsibility Pibigano Aduga Prajalo in a magna Equina U Tabasi Equi Isagi Daitani Kalakanda U Hinganabuhanasi. Aikogi Kaitharaklaba Environment Asibu Kanbada Samasigi Masing Yamlaba Harau Kumai Sing Asigi Saru Karadang Orabasu Kaithoktuna Honarabadi Sokchilaklaba Akoibagi Kalasibu Karadang Orabasu Kanbang Ngamgani Haiba Wakalonda Ngasi Tarpangi Nipan Chanba Numita Kakchingda Pangthokiba Tarpan Usop Mafam Tarada Koina Chatuna Ujara Chamri Rom Hakthengnana Yeng Thokre Yenthokre ngasi faubada uchara lising amaga chamnga rom yamda yenthokre pangthokliba tarpan uso plantation movement asida mari leinana Sri Naurem Munal Maitai Range Forest Officer na hakibada haukiba September gi tang 15 tarpan usop hoba numitki ngasi nipani chanba faubada sangsin jarakliba hakthengnana uchara yenthokpa amadi nungsiraba layoikraba thawai singdubu ningsingduna pangthokiba thoramasi asuki matik mai pakpa khongthang amani uchara thajaningba miyoi singi Singi asuk matik yamkre uchara lising purabasu konana bapiba ngamloi hairaduna tarpan usop kaliba thobu ichil inaw singda natana usop yawba lakliba miyoi khudingna makhoi gi leikidraba ipa ipu singi damaktasu uchara thagani haituna miyoi khudimakna uchara ani ahum lawnakhi munalna hai asumna miyoi khudimakna aikogi akoibagi saktam kandaba yade haina chongthok piraklaba matam
ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ Sikhong Sekmai Municipal Council SSMC na sinduna Swachh Survekshan Lake 2020 gi manung chana Swachhata Hi Seva amasung 100% coverage of door-to-door collection and source segregation of solid waste program ama ngasidagi Sikhong Khunau Community Hall da hogdokre thoram aduda mahutki Commissioner M Joy Singh IAS SSMC gi chairperson S Roma Devi Mahut Director TS Hari Kumar Singh PHED gi Additional Chief Engineer L Swamikanta amasung Sikhong Sekmai Municipal Council gi Executive Officer CH Ning Tamba Maitei MMAS na mathang sina thoiba mithunglen sing oina saruk yakhi अथवा मिथुंगलन की वारोल पीरदुना महुत की कमिश्नर एम जॉय हाई भारत सरकार न लखोलकलिबा प्लास्टिक थिंगबगी खोंगथांग असि माई पाकनबा आइखोय खुदिमकना थौदांग लौबिनसे थौरम अदुगी सरुक अमा ओइना 100% डोर टू डोर कलेक्शन अमदि सॉलिड वेस्ट सिंग तोखाइना थमनबा थौरांगसु लखोलखि लोइनाना युमथोंग खुदिंगी डस्टबिन अनि अनिसु येंथोखि स्वास्थ्य सेवा चथरइबा असिगो कंपटीशन असिदजु अखोगी सेंगमा सिखोंग सेमाई म्युनिसिपल काउंसिल ना मणिपुर खक्की दनतना भारत की कंपटीशन यावगा मयामदगी मुकुक खोंबा म होइना म होनबदा नसिगी लेंजन बिगो पुनम मतिंग पांगेगा अचौबा भारत की सिमु खोंजंग असिदा मणिपुर जु अचौबा खोंजंग म होने तौरगा लोबनानबा लेबाक म होइनसी लाइनिंग थौ सनामही सनापुंगना सिंदना अक्टोबर कुंदा पांथोकदोरिबा मरीरक्षुबा मैतै चनुगी ऑडिशन ngasi lamlongda leiba संगीत कला संगमदा पांथोक्रै ऑडिशन असिदा असम म्यांमार अमदी बांग्लादेश तकी लाकपा मैतै नुपी यावना पुन्ना कंटेस्टेंट 53 ना सरुक याखी थौरम अदुदा सरुक याखिबा LSSP गी मीडिया कोऑर्डिनेटर संतोष लौरेबमना ngasi सरुक यारिबा मैतै चनु 53 असिदगी 18 खंगतुना चांगदमनबा असि पांथोकनी हाइखी इम्फाल ईस्ट की मनुंग चना लेबा कैराव मक्तिंग ग्राम पंचायत की मनुंग चना लेरिबा लंबी की नाक्यता ngasi कैराव मक्तिंग मेजर इंखोल न सिंधुना उचरा चत्रे रोम थाबगी थौरम पांथोक्रै थौरम अदुदा कैराव मक्तिंग की GP MD बासिरुद्दीन BS यूगी जनरल सेक्रेटरी ताजुद्दीन साहा कियामगई की सोशल वर्कर MD नसीरुद्दीन न चिंगबा मियोय कया अमसु उचरा थाबा दुदा सरुक याखी हौजे अमु सानबगी पाव फंगिगनी Manipur Amateur Kho-Kho Association Maka Imphal gi mityang makada Fura Kaithil Development Committee PKDC na sinduna Nifu Nithoirak Shuba Manipur State Junior Boys and Girls Kho-Kho Championship 2018 ngasi Thobal District ki athopam makha leikai da leiba Haikreng Makhong Lampak ta hodokrai nupa amasung nupi ki punna team kunna saruk yariba championship asi hodopagi thoramda Thobal Municipal Council TMC ki chairperson TI Shyamo Maka gi president ke Baruni TMC Ward number 7 की member A Kunjo Ward number 6 की member L Nanda amadi W Sanjit Kumar amasung Thobal College की associate professor L Romendrona mathang sinna thoiba thoramapu amadi akhanaba mithunglen sing une saruk yakhe championship asigi ngasi hogdokpa numit ki nupa macha singi match singda Sisdo Hairokna PKDC athokpambu point Mapan Nipanda amasung SSYC Khangabok na Khangabok Higher Secondary bu point tara taret Nipanda maithiba piki. Ngasi nung tilfong kiba paukse singda kari maru ba pau yok kiba habadu mayam puna miyang taminasi. Kangla Pau Ramvilas Paswana full-fledged regional office ohengini haiba nungaiba poi. Chief Minister amadi Consumer Affairs Food and Public Distribution Minister na pressure to biduna oina batakshin biu Ranjit Soinairaba angang singi talent fongdok na ba workshop pangthokpani Sivdas Jammu Kashmir da single bullet kap kide numit kharani manungda terrorism loiragani Amit Saha Pandam JNV Visnupur da mingsan bigi haiduna namthak toguna sel lokthok lamba geng khutpu fare AMS
Kunmari Suba State Level Jananeta Hizam Irawat Saitai Sai Sangdamna Kre. Afafa Kunai Ohensi Hairabadi Mahiroi Semasangi Nara. Lokshin Bagi Hainabi Labagumna, Pitok Bagi Hainabisu Labiu, TH Santi. Ahum Suba Cultural and Literature Day Pangtokre. Manipur Merger Agreement Amadi, question of Manipuri National Identity Gimatang Dami from Pangtokre. Manava. School Gita Kanba Mahiroi Kandaba Toksil. Class 9 the Class 10 Gilarik Tambiba School Sing Yaure. Sanamihi Lining Minority Religion Oina Masak Hangbinaba Langak no Hona View. NRFM Gibbon My Partner Lucian Cray. Loisilakpada maruba pa amuka na pizari. BJP na luchingba pali balenga asige Chief Minister Sinnaba Irang Haurakliba si BJP masil ki marakta yanada balaire haiba fong na takpani haina Congress President Gai Khangam na haikre. Lamdam asi Smart City ohenbada mapung fan ge harabadi miyamda lairiba wakhalon asi semdok patangai fade haina Manipur Legislative Assembly ki Speaker Y Khemcha na phongdokre. Amadi lamdam asigi lila drama amadi film sing asi pakhang leisabi ki wari dagi khara thaidoknaga khunai da hena kanagadaba mawongda puthoknaba honasi haina Deputy Chief Minister Y Joy Kumar na appeal tokre. Ngasigi oinadi Manipuri Pau loizare miyeng tabiriba singbo amuka na khurumjari. Hey, Tema, that's all. Nothing to do at all. No go. Can I not come? No one catching Mulim on the Tabero. Sit on Patogoni. No cool them, Jagalunia. Not to do the jungle near. Doesn't Palmuko, I'm a Pantogi. Like an idea. So, what's happening with Nico? I shouldn't have forgotten to share. A quite chatok chirashiva. I don't think I have Shalagiko. I can't know any dog. Not the party cops in Beadra. I've seen Bacana. Absolute. I'm me. That is it. I couldn't that is Ashirana. Hey, para your legit on my level. Hey. Ain't a Nazi or Laga. No quit the Pasaka de Belbro. Ah, I but a little below. A question to the machine Anthony, a Jukangi. I go. The Emananga Tatonanga Sikanale. I know. Ha. I know. No name on the time I'm going to do. Ain't Helena. I know. No name on the tattoo going to do. Nothing on the time I'm going to do. Carnoto. No, Madu Dangogi. Angang, Mammy Momana tattoo and name on the Tayani. I would tell you. Hang up. Ganaton Barrow.
Bibemo, hey, Bibemo! Kaya tada! Nabong ay giliksaw kita kasi, pitibi matagi kalab hope sinapakay. Pitibi magi mapanggal say, kaya mo gam kan maghabi daw. Nabong ay amok tiyan kigay. Jai, sidi ba mapo? Jai, batan! Yeah! Ikaw ni! Tada samugi pot pu hameng na puba ngamba hona deda. Paraman mudi pajebo hameng bahaugi oining daba. Ado tinjaram ge haibabu tawbimang khangboina. Yarni da sida lereyu. Baragi wana sadi. Nia. Laisin nangbu nga kayam faragi. Yambudi yamde. Do yam de thirnu se. Pasani de pidya dine. Hey, kay dong nam ne sani bu. Angang chinda chamam pigraga chamam na pen thage tawni. Nang bu yu ka thabra ne. Thagde da. Cha thage tawni. Yu thakta ngane bobo ka lo ka. Koi khatpu. Tag tak tho. Nana do phoidake. Sitpa gam puroidam. Se. Se. Ngum yen ko. Kay naman tayo sibo.